Welcome to Ventura's Life. Good morning, guys. Good morning, boys. Anong araw na tayo today? Ok, Mare. Che giorno è oggi? Oggi è il 16, mi sembra. 16 dicembre. Dicembre. Laio. Oggi è il 16 marzo. 16 marzo e mag-Q&A kami ni Pao. E stiamo cominciando a preparare mga fudong. This time, si Pao ang magluluto ng ating pang mukbang sabay Q&A natin. E sta preparando per mga ingredients para sa udon at hamburger. Homemade. Tra virgolette. So here we have, what do we have? Abbiamo gli udon. Udon, alright. Udon. Fresh udon. Fresh udon. Yeah. Acqua calda. Hot water, mainit na tubig. E poi? Una porzione di questi e due. Una di queste e due. Quindi la lasciamo cucinare così. Con l'acqua calda. Okay. Perfect. So, nandito na ang ating pastang pang udon na. Ok. Stiamo di là Ok. per 5 minuti. 5 minutes. Okay. 5 Così si cucina. minutes natin Guarda che nilalagay si sta- dyan sa hot water. Si stanno già staccando. Maluluto na siya ng kanya dyan. Sì, sì, poi li Ok. saltiamo tutti insieme con le verdure. Ah, okay. Tapos, lalagyan natin ng germogli di soya. Tapos, here we have na ang carrots at saka zucchini. Saltiamo tutto con olio di sesamo. Okay. Tapos, lalagyan natin ng sesame oil, mamaya. oil. E poi condiamo tutto con le mie spezie. Spices. Alright. Semplice. Tapos, mamaya naman yung hamburger natin. Na, lalagyan natin ng karne. Hamburger di karne. Semplice. Carne, cheddar, Yeah. pomodoro e insalata. Okay. Perfect. Con patatine fritte. Ah, yeah. French fries din. French fries. Okay. E Tapos, niente. yun ang ating mukbang para sa Mukbang. Q&A Sì, natin sì, this sì, sì, time. Alright. Un po' di birra, un po' di coca Yes. e rispondiamo alle vostre domande. Yeah. Say hi muna. Hi. Okay. Do you want to vlog now? Okay. You can go. Show my moods. No mammals. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. That's it. Oh no. Oh no. Oh no. Nano. Bermuds. Ano ba? Datuto. Okay, so yun in frattempo, preparato yung setup natin sa kwarto. Papakita ko sa inyo maya-maya. Niluto na ni Pao yung mga vegetables para sa udon, which is here na, at ano na siya. Kanina ay kapit-kapit pa, ngayon ay hiwalay na. Naghiwalay na. Yeah. Break up na sila ng Yes. Then, nandito na yung ating karne para sa hamburger, which is yung ating bread. Ay, nandito na. Pinapainit na ni Pao. mga garnish na lang. Yung garnish ng May pomodoro. ating hamburger. Hamburger, songino. Yan. Poi sarà Insalata. Insalata. Salata kwa. Pakita na lang namin sa inyo guys mamaya-maya pag ready na lahat. Guys, ready na tayo mag-film. Ready na din ang ating mga foods. Papakita, present sa inyo ni Pao ang kanyang final na mumukbangin natin. Okay, go. Udon, semplice, verdure, come proteina l'uovo. Yeah. Poi hamburger semplice con delle patatine, pomodoro, songino, cheddar e ketchup mayonnaise. Molto semplice, però good. Fatto con amore sempre. Yeah. Okay, guys. So, film na tayo ngayon. Okay.
Okay, guys. So, pinakita na namin sa inyo mga niluto ni Pao para sa ating video na to. Prima, mentre nire-ready ko to, may naisip na naman ako. Dami ko laging naiisip. Content. Yeah. May sisimulan tayong series na naman na Another. na gusto namin tawagan na Ventura Stock. Ventura Stock. So, magtotok tayo habang may ginagawa tayong mga Presentyo. Nagtotok kami habang habang nakain or habang may ginagawa tayong activities. At balak din namin mag-guest ng mga people. So, kung sino po may gusto mag-guest sa aming mga vlog channel. Comunque, banding, katuwaan lang din. Siyempre. Comment kayo. Yeah. Comment kayo. Comment lang kayo or message nyo kami. Quindi, ang tawag namin dito sa series na to ay Ventura Stock. May mga tanong tayo, niente. Leggiamo yung mga tanong e poi rispondiamo, argomentiamo. Sì. Diventa base sa ating mga experience, Yes. yung mga ganyan. Kaya, Yeah. ulitin namin. Comment kayo. Quindi, first of all, tatry namin muna yung mga foods na niluto ni Paolo. Poi nel frattempo, Mangiamo. mangiamo. Mangiamo, Allora, parliamo. Sì. Cheers nga pala, Mara. Cheers. Cheers din sa inyo. Cheers, Cheers. guys. Okay. Galing. Sarap. Isa nga pala. Buon appetito, amore. Grazie. Okay. Com'è, amore? Good. Good? Good. No. Semplice lang, mga tropa. Wala siyang sabaw. Nanatroppo sa umano sa kanyang lasa. Yung lasa. Good siya. Yeah. Hindi siya masyado maalat. No. No? That's fine. Siguro ang kailangan niya na wala. Po di pepe. Ok. Hindi ko siya. Sono E poi l'uovo lo volevo ancora più molle. Molle. Molle, sì. Noi lo chiamavamo molle. Ah, ok. Mm. Le patatine si sono raffreddate, però it's fine. That's fine. Ok. Buono. Cominciamo? Game. Ok. So, ang kauna-unahan nating tanong or argumento is complete the sentence. Okay. In italiano? Come vuoi. Complete the sentence. Masakit kapag. Faccio prima io. Wala pa kami. Masakit kapag siyempre sa akin lokohin. Secondo me, yun ang pinaka sa masakit na pag niloko ka. Pag niloko ka ng isang tao, kahit lalaki man o babae, masakit yun. Pero, sottinteso na yung pag nawalan ka ng isang mahal sa buhay. Okay, yun sana nga anuhin ko eh. Wala, sottinteso na Yun naman. sana Kasi sasabihin masakit ko. naman talaga yun. Pero alcune volte pag ang ibang tao kahit masaktan, okay, masasaktan. Pero dopo una settimana, all good na. Okay na. Pero para sa akin, yung masaktan, per me, pag ako nasaktan, sa akin naman yung tanong pag nasaktan na, sobra sakit, mare. Okay. Yun sana sasabihin ko yung masakit kapag nawalan ka ng isang kaibigan, tao, manon termini di yung mawala yung tao. Ma hindi ko in generale, masakit kapag magari una persona a cui sei tanto legata e biglang wala na kayong wala na kayong connection, wala nang perché comunque io sono una persona a cui ci tiene molto alle relazioni, sia amorose che affettive che con gli amici, ma ganon. Ayun nga E din quindi naman, sì. sa pag nasaktan ka nga kahit babae man o lalaki. Yeah. Masakit. Yun ang masakit. Per me, complete the sentence. Masakit tayo. Yeah. Sì, Pag quindi nasaktan. quello, pag nasaktan, Kaya, più che altro yung ating pag kayo pumili na ng mamahalin, doon kayo sa hindi kayo sasaktan. Siyempre, kilalanin lagi muna
No matter Hindi. kung gaano katagal nyo kikilalanin yung isang tao, basta importante kilalanin nyo muna. Doon kayo sa taong hindi kayo sasaktan. Sasaktan. Mali quello. Mali. Qual è l'emoji? What's the emoji that you hate the most? Qual è l'emoji che odi di più? Quindi quando io per esempio ti mando un emoji, Quando perché ano, syempre naman, hindi madaming nagchat-chat sa akin ng emoji. Solo da te lo ricordi che te l'ho detto? quale? Non so, che parli tanto con gli emoji tu. E Io tu mi sono avevi- molto emoji E tu mi avevi detto dipendente. che yung parang... Io rispondo anche solo con un Sì. emoji a un messaggio. E quindi quello che pinaka na ano, è yung la faccia arrabbiata, amore. Perché quello siamo morti, no? Io, oddio. Wala akong emoji na Naayaw? ayaw, perché Kahit ayun ti nga, senda. io le uso sempre, quindi per me sono tutte belle. Cioè comunque si pa Ti nga hindi piacciono siya gli emoji? masyado nagamit ng emoji, quindi non c'è un Massimo emoji. che uso May emoji è il braccio. È il braccio così forza. Massimo quello, ma quelli sono basic. Sì. Però tutti gli altri no. Cioè, se proprio ne devo trovare una, oddio, non lo so. Che non ti piace? Che non mi piace o che per me non ha senso, oddio, non lo so. Ah, il clown. Ma bene. perché a me non piacciono i clown? Cioè, proprio, Paura. capito? Non perché... no, nagamit nga lagi ako ng emoji, quindi clown può essere. Boh. What is the biggest lie you've ever told? Madonna. Io provo l'hamburger, amore. Ok. Sì. Good din siya. Qual è la bugia più grande che tu abbia mai detto? La bugia più grande che ho mai detto. Io La bugia più grande. non sono bugiardo naman. Anch'io. Non bugiardo. Però ang pinaka Madonna mia. Buono? Io le bugie le dicevo alle medie. Boh, quando hanno fatto che la zia mi chiedeva hai fatto i compiti, io dicevo di sì, però hindi pa. Che alle 8 di mattina devo scrivere di là con i compagni. Oppure magari quando alle medie volevo uscire. Yung pag-umutot ka. Hindi ako. Però grandissimo. No, perché non si dicono le bugie. Si dicono le bugie. Le abbiamo dette, cioè si dicevano. Più date nung maliliit pa tayo, nung bata pa tayo. Magari quando io volevo uscire, mamma e papà non volevano, quindi dicevo una bugia. Dicevi, È compleanno di quello, è compleanno di questo, gusto Pero- ko lumabas. E quindi nagawa ka talaga ng paraan para lumabas, no? E quindi nagsisinungaling ka. Però, oddio, yung lately, bugia. Ma perché si scoprono le bugie. Prima o poi si scoprono. Quando dici una bugia. Prima o poi si scoprono. l'altro giorno Paolo aveva detto una cavolata, no? Sabi ko sa kanya, guarda che le bugie hanno le gambe corte. Malalaman at malalaman talaga yan. Malalaman. Yeah. Quindi sì, non è che non si dicono. Boh, le bugie. mi viene in mente subito le bugie, quelle che malattia. Che quello gamit lahat, cioè gamit na gamit. Per me è però non è una bugia che ti fa male. È una bugia, ok, tamad ka, yun na yun. Tamad kang pumasok, yun yun. Che invece masakit ang ulo, però hindi naman. May inuman ng tropa. Ayun. Wow. Bala. Quindi, pangit. Non mai dire bugie, ragazzi. How many pairs of shoes do you own? Anche quelle già Secondo me yung gamit mo, yung gamit na gamit mo. Comincio io, cominci te. Tu. Comincio sempre io. Vabbè, No. io leggo. Ok.
Cheers muna tayo, Dre. Tangina, gaano kasarap to. Hindi siya, Io che c'ho un pomodoro questo. basic lang siya. Hindi, pero yung with love na ginawa ko on yung Buoni. ingredient. Game. Hindi to first time na gumawa ng hamburger si Pao. The best talaga siya. Oo, magaling siya magluto, no? Pero pag gawa talaga sa bahay kaysa yung mga fast food così. Vabbè, ovvio naman ito sinasabi ko, pero Siyempre. appreciate ko talaga itong mga Senti niluluto, il di burro. ba? Mm-mm. Sabay gubas? Good. Allora, qual era la domanda, amore? Yung talk? How many pairs of shoes do you own? Allora, ho due. First, da Zara. Pang, sabihin natin, pang forma. Yung pang disente. Siyempre, Okay. may pang isang disente. Nung kasal, yun yung aking, Poi c'ho quello di tutti i giorni, uno da Run, Nike Run, item, sempre item. Poi delle Cortez, pang tutti i giorni din. Hindi na rin siya masyadong, dati gustong gusto ko yung, Style ng Cortez? Oo, yun. Okay. alagaan, yun ang sono tanto masyadong alaga sa sapatos. Quindi, Sa gamit. però, io le ricomprerei le Cortez. Ok. Le ricomprerei. Ok. Le ricomprerei. Poi regalo sa akin, amore. Yung squalo. Le Tienne le chiamo, sì, non so come Tienne. Squalo daw. E poi c'ho le Dunk verdi. Sempre favorite natin color At green. yung Jordan At saka Jordan na bili namin sa Scalo yun. Na good rin siya sa forma. Pamporma din. E poi cosa c'ho? Poi, vabbè, non so se sono scarpe o cosa, o le Birkenstock. Le ciabatte di gomma, Birkenstock. E poi nient'altro. Ok, ne hai un paio. Ako, Yun, dami. un po' di... Dami, sicuramente may makakalimutan ako i-mention perché, ho anche tacchi, poi ho stivali, ho le Martens, le Air Force. Air Force 1 talaga ang pinaka go-to ko shoes na pang araw-araw ko. Le Air Force e le Martens din. Poi ho un paio di Ugg, non Ugg, che vorrei cambiare con un vero paio di Ugg, che sicuro sa inverno next winter bibilhin ko. Sì. Pang malamig. Poi ho le Panda din, ho le Panda. Quelle nere bianco. Dunk low ba Sì, yan? poi ho 2 paia di sapatos na ginagamit ko pag allenamento, quando correvamo, yeah. Cosa stiamo cominciando? Dai, piano piano. Sì. Poi meron pa ba? Quelle che abbiamo come le si chiamano? ciabatte. Le ciabatte na Nike. Na Nike, belle. Bellissime, che ginagamit ko actually din pang labas. Belle, comode. Sì, Sembrano molto comode. molto comode. At saka yung binili natin isa pa sa Scalo, yung last ito, le blazer. Le blazer. Le blazer. Yes. Bianche, classiche, Yeah. bianche e nere. Sicuramente meron pang iba, pero vabbè. Pakadami kasi. La mamma galit na. Nabili pa yung dami ng sapatos. Open-minded o dirty-minded? Open-minded, Yung malawak ang pag-iisip. dirty-minded. Yung ano, Che appena fai Ah. come si dice? una battuta. Una battuta, una cosa pensi may- na- Ah. Open-minded. Però prima, adesso, open-minded. Però dati dirty-minded, no. Both. Io both. Tutti e due. Sì, perché sono sia open che dirty-minded. Oddio, sta cosa è verità. Vabbè, ma è normale, penso che nasa sa tao na yung maging Però non è che- dirty-minded. Però più io, va bene, ok, anche io both. Però più open-minded. Now. Now, date dirty-minded. Sì, non mi fai dire così. Shut up, guys.
Kaya, semplice. Lagay ko dito yung mga ingredients niya. Yung basic lang ko doon. Na siyempre kung panoodin nyo sa intro, meron din siyang konting kung paano ko ginawa. Hindi basic lang. Kung gusto nyo gawin sa bahay nyo, madali lang. Easy way. Chomasso, 15 minuti. 15 minuti, easy way. Easy way na mabilis na Food trip ako eh. food na pagkain. Easy lang siya. Ugly with a beautiful personality o beautiful with a ugly personality? Pangit. Ulit na rin. Ugly. Na pangit ka. Na maganda ka. Pangit ka, pero magandang ugali mo. Pangit ka, magandang ugali mo. Yeah. Basic. Pangit ang ugali. Ayun naman mahirap pakisamahan mo rin. Pag pangit ang ugali mo. Oo. Kahit napakaganda mo or napakapogi mo, kung pangit mo ng ugali. Kung pangit naman ang ugali mo, nonsense siya. Anong gagawin mo sa kagandahan mo kung ang ugali mo naman ay pang... Saka hirap nung kasama. Segundo naman, kaunti ang bono. So, hindi nga pala ako judgmental na tao. Pero, pag mahirap kang kasamahan, kakunti ang iyong kaibigan. Pag mahirap kang pakisamahan. Hindi. Dapat kahit pangit ka. Kahit pangit ka, basta magandang personality, magandang pero katawan mo, mabait ka, maano ka. Go. May tanong daw siya sa akin. May pagpangit na, pangit pang ugali. Ay, naku po. Mabubugbog. Pangit na nga. Pangit pang ugali. Pero at least, Sorry. yung gwapo din na, pero din may gwapo na magandang ugali. Gayon din. Yun ang mga blinas. Yun, may mga gayon din. Maganda ka na nga, maganda pang yung ugali. Sana all. Pero meron din pangit. Pangit pa. Yan, sorry. Pangit. Pero fortunatamente, tulad ng sinasabi ko lagi, meno male che siamo tutti diversi. Perché sennò, finish na. Kung tayo lahat magkakaparehas, Hindi, ito magkakaintindihan. Hindi magkakaintindihan, yeah. Anong mas madali? Let go or hold on? Wow. Hindi naman ako magaling sa... Pero let go Lasciare. Ano yung isa? Trattenere, cioè tenerti. Tenerti. Quindi devo scegliere uno di quei due. Tenersi. Keep, ano yan? Hold on. Hold on, sì, mi tengo. Ma per qualche ricordo, non so, kahit na kakunti ang aking kaibigan, preferisco tenermi yung, kahit kakunti, yung isa laang. Okay na yun. Tante cose, perché mandare tipo via. in una relazione. Nel momento in cui magari vi lasciate, no? Yung mga, mas madali para sa'yo, hayaan na yung taong yun, or mas pipiliin mong maging kaibigan, maging kaibigan mo, kasi yun na yun. Mas maganda yun. Mas maganda yun sa kaibigan. Pero, di rimanere amici? Di ba? No. Hindi pala yun. Io let go, sinceramente. Sì. Ma io sono tante sempre cose, fattori, amore. Sa mga gayon, let go sa ex. Perché passato mo na yun eh. Pagkaibigan? Pagkaibigan? No, è come quello, amore. Let go. Vai via. Vuoi mio amico? No, amici noi. No. Pero yung tenersi, non so, pag ex, di tenersi i ricordi, io sì. Tipo? Ano yan? Gadget così, eh? No, non so, delle memorie, yung memory. Pero quello in testa din naman. Beh, quelli non... Pero Hindi naman yun basta na let go yung mga memories. Mga memories ninyo. Yeah. Quindi tanti fattori. Pero ang mas pipiliin ko is come on,
Hit na naman. Come on! That's what type of beauty. Hindi reader. Hold on! Hold on ako. Come on. It lagi siya sa akin. Siguro kaya ito na yung love talaga sa akin. Nga nang, kasi, È un fattore quello, no? Come dici tu, ci sono tanti fattori. Quello. kaya, yan. Dandan tong, talks, mga talks. Kaya, comment lang nyo kung gusto nyo makasama sa aming mga talks. Yeah. Kasal or live-in? Live-in. Anche Live-in. per me. Live-in. Yeah. Live-in. Sa panahon ngayon, I would rather choose anche live-in first. Perché sa pamamagitan ng live-in mo, makikilala ng better ang isang tao. Perché minsan naman nangyayari yung papakasal muna kayo. Tapos, in the end, parang hindi kayo Hindi pa kalala. match. Kasi May mga bagay magari che non vi piacciono, tas hindi kayo nagkakasundo sa kasi. isang bubong talaga, makikilala mo isang tao. Yeah. Perché, pag hindi pa kayo live-in, kayo pala ang state a casa insieme 7 ore, cioè la metà giornata, e poi tornate a casa. Comunque, vi svagate, cioè yung inyong utak ay pag live-in na, pag nasa 24 hours, ang inyong na lang, yung pupunta kayong trabaho, uscire un po' con gli amici, però din una settimana, mas madaming oras kayo pag naka-live-in kayo. Quindi doon kayo magkikilala talaga. Doon kayo talaga magkakakilala. Kaya, live-in muna, per me, ha? Kaya, halimbawa, kung parlando in futuro, kung si Alex, may gustong o si kuya, magli-live-in din, go! Diba? Yeah. Vai, qua c'è la tua camera, se vuoi ritornare, yun na lang. Yeah. Yun yung, per me, vai. Kung gusto nyo matrimonyo, respect sa inyong desisyon. So, anong pinaka-mas importanteng quality in a friend? Ikaw muna. Qualita? Hindi na isang kaibigan. Onesta. Honesty. Honesty. Sì, beh, quello è Onesta nei tuoi confronti, sempre. nei tuoi confronti na hindi ka Ahas. Ti pugnala dietro. sì, quello. Yun. Onestà. Sì. Siyempre, dapat parehas ang inyong trip. Oo. Hindi, parehas ang inyong trip. No, però sempre sa troppa c'è sempre uno che magari hindi go sa mga trip ng iba kasi ma ci sta, cioè ayun nga, tayo Troppa naman nga. lahat magkakaiba. Pero no? magkakaibigan kayo. L'importante è che ci si Siyempre, vuole bene, che non si... Yung tropa, yung meron yung mas at saka yung mas kaibigan mo. Pero kaibigan mo rin yung isa pa, ha? Pero may isang mas. Isang mas. Yeah. Mas kaibigan. True. Pero tropa kayo, ha? Hindi ko sinasabi na, hindi kayo magkaibigan. Oo. Honesty, ang akin na, siguro honesty. Sì, devi essere onesto. È quello, l'amicizia. Yun yung pinaka kakapitan ng amicizia, l'onestà. Pero, kasi, onestà. Buona amore. Poi cotto a puntino l'hamburger. Buono. Guarda, cioè, è un po' rosì, ma giusto il raso. Vabbè. Okay. Last person na in-stalk mo. In stock? Social media. Social media. Artista or tao? Ma ang stock è tutti i giorni tinitingnan mo. No. Quindi l'ultimo che ay yung si Nurch. Will Smith.
Will Smith. Saka itong Vero. isa din ng aking sinearch din, ano laang din, itong si, shoutout nga pala dito kay Ian Edward. Yeah. Para siyang, nakanta din siya na music content creator din sa IG. Nagawa siya music, nagawa siya ng beat. Kung hindi pala ulit nakakakilala sa akin, chomping nga pala ako. Ashy Gang. Malapit na. Lalabas na ulit. Si Ian Edward. Ayun, nakanta, nagpapiano. Nakita ko kanina yung kanyang reels nagpapiano. Kaya shoutout sa iyo. Ian. Ian. Shoutout sa iyo, man. Lupit. Io, Dio. Io in verità non sono molto makastock. Hindi ako masyado naghahanap ng mga people. Infatti lahat ng nasa barra na ricerca ko sono gruppi o fan page. Tipo, c'ho AM Creations, LBT Lounge, Official Mariquette, sa mga Ciglia, Saturn. Sì. Literal, ti faccio vedere, non lo so perché. Ma perché io adesso ormai pag nag-i-scroll ako sa mga social media, watch na lang ako ng mga reels, stories, però hindi na ako anche perché Non è hindi na che- rin ako masyado nagsa-cellphone. Non è che quando fa una storia c'è una Cioè, guarda. yung i-kick Oo. Wonder Z, All Goods, Chloe sì. Milano, all Saturn, Ave Mia, Thrift Shop. Sì, sono queste le mie ricerche ormai, non ci sono persone. Se c'è Paolo Ventura. sempre. Cioè, Sì, però ma neanch'io. Poi secondo me una malattia yung stalker. Però troppo na yun siguro. Pero malattia yun, ha? Pag mag-i-stalk ka ng isang tao. free concert ticket o shopping? Io free concert ticket invece che shopping. Perché per me always better ang mga experience than shopping. Perché shopping pwede mong gawin in un altro momento, in un'altra situazione. Invece yung concert, Un'esperienza vedere un concerto. esperienze, viaggi, sono così. Once in a lifetime mo lang Yung mga- ma-experience. Halimbawa, katulad ng isang concert, hindi naman, isang cantante che ti piace, lo vedi, esperienza, non è che lo vedi tutti i giorni, il Shopping puoi cantante. farlo un giorno dopo, 2 giorni dopo, tra un mese. Quindi, dun din ako. Free concert. Secondo me, Flow G ako. Pag concert ni Flow G, punta di sa Milano, idol. Hindi. Lagi ka bang beast mode? Hindi. Hindi. No, amore. Beast mode, galit? No. Così bella la vita. Kalma ka lang ang tutto. Ako sometimes. Hindi. Lagi ba akong Sometimes. beast mode? Hindi, pero may mga times na lagi akong beast mode. Io sono calmo. Yeah, mas kalmo siyang tao kaysa sa akin. Sa sobrang kalmo nga, È vero. alcune volte na ano na nga yung halimbawa mi devi consegnare questa cosa, sa sobrang calmo ko, cioè lo faccio alcune volte di fretta, però con la mia calma riesco a trovare poi l'organizzazione, quindi c'è un pro e Con la contro sua calma, col suo casino, lui si ritrova nel suo. quindi io calma lagi, calma, così bella la vita, ogni minuto Sì. devi passare, poi pag nagagalit kay Siguro Pangit. kaya din kami Pero nagko-compliment sa isa't isa. Perché sometimes. siya yung kabaliktaran ko. Io sono molto yung mga in a rush. Preferisco fare le cose molto prima. Sì, Invece siya,
Ma che è giusto, last minute person siya eh. Ma è giusto, fare le cose per organizzare. Però... Hindi ko so, kaya yung kanyang ginagawa. Yeah. Fairness ang dami nating inano ubos, more. Beh, comunque era è il nostro pranzo. Cui ha mangiato gli udon, Yeah. anche la mamma. Gli udon. Chris ha fatto gli hamburger. E papà è al bowling. E quindi... Alexander si è mangiato la pastina. Yeah. Laki na ng aming bebe. 8 mesi na. Tra qualche giorno, 21, 9 mesi na ang aking Alexander. Quindi, bellissimo bambino. Poi, Yeah. voglio anche Kuya. Tutti e due bellissimi. Anche tu sei bellissimo. Lo so, grazie. Cheers ulit tayo mga man. Okay. So, May mga tanong pa tayo? Or... ba? Okay. Kiss sa lips or kiss sa cheeks? Chicks. Cheeks, Perché cheeks? Io kiss sa noo. Ma non c'è. E non mi piace cheeks. Ma allora Lips, anche... lips, Reps to reps, lips to lips, Pagkain na. con te. Sì. kung kayo na. Oo. Pag wala pa kayo, non mi piace best cheeks. bet. No. No. No, it's a sign of respect para sa akin. Chicks talaga. Wag reps. Reps to... No. Non rep. Yeah. Prefer mo ang isang taong introvert or extrovert? Nung introvert era Introvert è chiuso. chiuso o Extrovert è quello aperto. Extrovert. Allora, aperto, sì. E poi sono io anche io extrovert. Extrovert. Quindi non voglio una... Come cavolo conosci Allora, sì. introvert? Sì. Boh, non so se ci sono i pro e i contro se sei un introverso. Però è extrovert. Extrovert, yeah. Perché- Mas prefer ko din ng isang tao na che dice le cose subito. O yung open. Yung Kesa open. naman una persona che si tiene tutto dentro. Sì. Io sono una via di mezzo. Sono introvert ma extrovert din. Yeah. No? Io Tu sei extrovert. Sobra. Pao è un extrovert di quelli. Tanto forse anche. Che, Extrovert si Pao. che anche dalawang araw ko pala nakikita, gli racconto tutto na extrovert. And Beer or hard? beer or hard? That's hard na. Pero nagbibir tayo bulok. Adesso hard. Hard. Cosa vuol dire? Perché birra ti gonfia, no, amore. Ormai Però bevi la birra. bevo la birra. Perché Yeah. la birra è sempre... Anche io hard. Però dati beer talaga ako. Ngayon In qualsiasi situazione. Qualsiasi situazione. Kahit birra. inuman Oo. così. È vero. Allora, eto. Open ko lang sa inyo. Birra è buona. Oo. Kami ni Pao ay nagsimula dati che facevamo one-on-one, così, todo inuman. E ang amin lagi era beer all'inizio, poi umabot tayo sa mag one-on-one tayo ng hard. Sì, io mas prefer ko ang hard rispetto alla birra, ma anche perché ako ay maihing tao. Kaya, Quindi lagi na ako hindi, napapaihi di mio, di lalo na pag uminom ng beer. ng beer. E poi ti Pero fa may, passare pero naman may ang- mga moment na mas prefer ko ang beer. ang beer. Kaya, Magari quando guardiamo una partita. Madonna, che buona. Lì sì, Quello lagi con la kami pizza, con nagmi-meet. l'hamburger, la birra. Ma che buono. Però hard na ngayon ako. Hard na. Cioè, non riesco ad immaginarmi se magari magwa one-on-one tayo sa isang hard. Ayun. Ngayon, Madonna. Marona, lalong natampuso ko itsugo doon. Ano, salitan tayo sa banyo. Come si fa? No, Cioè, dati, dati- Pero, halimbawa, nagiinom kami ng Papinil na hard ng Papi Tags. Good pa rin. Sa amin nga, ngayon nga, ang tropa din, hindi masyado sila, hindi na nagiinom. Cioè, hindi, kung magiinom din ng tropa, dun na rin sila sa hard. Yeah. Alcuni, non tutti, perché birra è birra.
Bira pa rin. Anong ating... Ci sono altre tante domande. Ma... Sì, però secondo me goods na. Okay. Anche perché busog na tayo, guys. Busog. Wala na tayong makakain. For sure, magpaparto tayo. E secondo me, may pwede na tayong ma-guest. Okay. May naisip ka na. Sì. Naisip ka na ng guest. Sì. Poi vediamo come gestirla meglio, però parang gusto ko tong I-push. i-push itong argumentong to, itong Bello, mi series piace. na to. Mi piace. Yeah. Poi, syempre, kung mas madami, noi l'abbiamo cominciato kaming dalawa. Pero, syempre, pag may dalawa pa kayong kaibigan na kasama, or kung sino man ang mag-guest, mas madami pang makikilala. Yeah. Madami maikikwentuhan. Kaya, Sì, madaming argumento e talk. Yeah. Ubus na din ang foods namin. Hindi, very good. Very good. Sana'y che gusto sana namin tanong din sa inyo kung che cosa ne pensate di questo aming Venture's Talk, yeah. Ganda. Comment din kayo sa kung anong inyong suggest mga kahit open kami, open-minded tayo. Yeah. Open kami ngayon. And salamat ulit. Okay. So guys, we will see you in the next Ventura's Talk. Okay. Thank you for watching.